Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Faslun syurutu ijza'il hajari thamaniyatun. Di dalam fasal ini musannif akan menerangkan kepada kita tentang tata cara beristinja, dan di sini beliau khusus menerangkan tentang istinja dengan batu atau seumpamanya. Di dalam istinja kita terserah mau milih, mau istinja dengan batu ataupun dengan air. Walaupun afdalnya apa? Kita menggabungkan antara keduanya, yaitu adalah batu dengan air. Kecuali di dalam beberapa keadaan ini, maka harus dengan air, batu tidak bisa. Yang pertama yaitu adalah apabila orang tersebut khunsa muskil. Orang ini apa? Khunsa muskil. Apa aja orang itulah? Wadam kalau bahasa Banjarnya. Kecuali kalau wadam, dan wadamnya wadam asli ini, kadang diolah-olah. Apa maksud wadam di dalam bahasa Arab? Yaitu adalah orang yang mempunyai dua kemaluan, kemaluan laki-laki dan kemaluan perempuan. Jadi ini mempunyai dua jenis kelamin. Kelamin laki-laki punya, kelamin perempuan juga punya. Tapi permasalahannya inya ini muskil. Apa muskil? Kada tahu apakah inya lalakian apakah bebinian. Nah, jadi inya ini punya dua jenis kelamin, dan inya kada tahu aku ini lakian kah bebinian. Karena apa? Karena misalnya amunnya qadha hajat keluar di tempat keduanya. Jelas saya keluar. Pas qadha hajat di kelamin laki-laki keluar, di kelamin bebinian keluar juga. Akhirnya inya bingung, aku ini lakian kah bebinian kah? Beda kalau seandainya punya dua jenis kelamin, dan yang ketika qadha hajat yang mengeluarkan air seni atau kencing itu dari salah satu daripada jenis kelamin aja, salah satu daripada kemaluan, maka dihukumkan inya lelakian atau bebinian tergantung daripada itu. Misalnya artinya di kelamin lelakian keluar, yang satunya kada pernah keluar di sana, oh maka kita lelakian sudah. Atau keluar di jenis kelamin perempuan, di kelamin perempuan, maka kita udah bebinian ini. Ini masalahnya di kelamin laki-laki keluar, di kelamin bebinian keluar juga. Jelas saya kelah inilah. Hakada. Head kada pernah. Kalau ada head misalnya, ini menunjukkan bahwasanya perempuan. Ini head kada pernah. Dan lain sebagainya. Bahkan ujar buhan fuqaha, ini guru dayat tahunnya, di dalam bab faraid sana disebutkan tafallugus tadyin, membesarnya payudara itu tidak menunjukkan bahwasanya itu perempuan. Jadi orang bisi dua kelamin. Jadi orang bisi dua kelamin, laki-laki bebinian. Amunnya inya bakameh peribahasanya, di lakian keluar, di bebinian keluar juga, tapi payudara membesar. Itu kada menunjukkan daripada bahwasanya lakian atau bebinian. Harus ada alamat-alamat nang kuat. Contohnya, artinya inya bakameh salah satunya aja, atau haid, atau keluar sperma dari salah satunya aja. Oh, ini alamat-alamat nang kuat. Tumbuhnya janggut itu tidak menunjukkan bahwasanya orang itu laki-laki. Tumbuhnya sesengot kadang menunjukkan orang itu laki-laki. Jelas saya lah. Nah, ini orang inya selama hidupnya tidak mengetahui, artinya aku ini lelakian kah, bebinian kah. Kecondongan kada ada juga. Kalau bang ada modelnya condong ke lelakian, condong ke bebinian kada ada juga. Mang ya Pak, ini ngarannya khunsa muskil. Wadam asli nang kada tahu inya apakah inya lelakian atau bebinian. Wallahu a'lam lah di Indonesia apa ada apa kada ada. Wallahu a'lam, mungkin ada aja. Mungkin. Amunnya bawa wadaman olahan juga ada aja nang bebencongan juga ada aja. Tapi amunnya nang dasar bisi dua jenis kelamin itu nah. Ini mungkin Allah alam ulun kada pernah menemui atau mendengar, tapi kalau di daerah Arab atau daerah barat banyak ini. Makanya disebutkan oleh para fuqaha
Kalau di daerah kita wallahu alam apakah ada, bahkan mungkin ada, cuma tidak tersorot media. Jelas saya kelah. Nah, bagi orang yang mempunyai dua kelamin namun dia tidak tahu bahwasanya dia laki-laki atau perempuan, maka apabila dia beristinja harus memakai air, kada boleh pakai batu. Karena apa? Karena yang namanya istinja yaitu adalah ujar buhan fuqaha mendefinisikan yaitulah izalatul kharij an-najis al-mulawwis fi ra'il 'ain min al-farji 'anil farji bima'in aw hajarin, yaitu adalah dia menghilangkan atau membersihkan sesuatu yang keluar, dan yang sesuatu yang keluar itu adalah najis dan belepotan pulang celemotan dan itu kelihatan dengan kasat mata, yang mana keluarnya itu dari kelamin, dari kubul atau dubur. Jelas saya kelah, dari kemaluan, mau dubur atau kubul. Sedangkan orang ini mempunyai dua kelamin, artinya aku ini lakian kah, bebinian kah? Kebetulan keluar air seni tadi atau kamih tadi di dua kemaluan itu, maka kita apa? Kalau seandainya tahu bahwasanya bebinian karena salah satunya aja keluar, maka kita yakini itu adalah kelaminnya. Ketika keluar di dua kemaluan tadi, maka apa? Kita katakan kemungkinan ini yang menjadi kelaminnya, kemungkinan ini. Jelas saya kelah. Maka ketika inya pakai batu, istinja dengan hajar cuma diperuntukkan untuk membersihkan kotoran, untuk kotoran orang kotor hajat, baul, kencing ataupun ghaid, yaitulah mengeluarkan air besar. Amunnya keluar di dua tempat, maka kita kan salah satunya adalah kemaluan, salah satunya bukan daripada kemaluan. Misalnya ada orang luka di paha, ada luka di paha, kita katakan nang keluar dari paha tadi darah atau apa luka, jelas saya lah itu kan najis dah, belepotan dah. Apakah bisa diistinjai? Maksudnya apa? Dibasuh atau dibersihkan dengan batu kada kawa? Karena luka atau najis yang keluar dari selain kemaluan itu harus disiram pakai air, pakai batu kada kawa? Pembersihan dengan cara memakai batu ini khusus untuk membersihkan air kecil ataupun air besar. Adapun najis yang lain, maka kita katakan tidak bisa. Jelas saya kelah inilah. Makanya kita katakan orang yang dua punya kemaluan ini kada kawan. Ini beristinja dengan cara memakai batu, harus pakai air. Nang kedua, nang kada kawa juga. Yaitu adalah as-suqbah allati la yu'ta hukmul asli. Inya ini mempunyai jenis kelamin jelas sudah, artinya aku ini lelakian, jelas sudah. Tetapi di samping itu lagi, inya ini ada suatu lubang di badannya, nang mana di lubang itu keluar imbahanu air kecil, imbahanu air besar keluar di sana. Jelas saya kelah. Akhirnya pada suatu hari keluar dari satu lubang tersebut kotoran, air besar atau air kecil. Artinya aku hendak beristinja pakai batu, boleh kada? Kada boleh. Karena apa? Karena selama jenis kelaminnya masih aktif, imbahnu, walaupun imbahnu keluar di lain tapi masih aktif, maka kotoran tersebut keluar dari manapun itu tidak diberikan hukum istinja sehingga bisa kita mencuci dengan batu. Ya saya gelah. Apa ngarannya membersihkan dengan batu. Jadi membersihkannya dengan air. Ini misalnya lah parut orang. Ada rabit. Parut rabit. Sekalinya keluar air besar di sana. Artinya keluar air besar dari lubang nanah. Artinya banyu kada ada. Ya udah, aku bersihkan pakai batu, kada sah. Karena apa? Karena ini bukan istinja namanya selama alat kelaminnya masih aktif. Jelas saya itulah.
Hakada. Beda kalau seandainya nang kayak ini, orang ini dari kakanakan alat kelaminnya itu kada aktif untuk mengeluarkan kotoran. Atau sudah tuha berpenyakitan atau terjadi apa modelnya waliyadzubillah kecelakaan dan lain sebagainya, akhirnya alat kelaminnya kada berfungsi lagi. Ujar dokter, ini amunnya air kecil bertahan di dalam tubuhnya, ini membahayakan. Harus kita olah saluran selang mengeluarkan. Jelas saya kelah. Maka kita apa? Alat kelamin kada berfungsi lagi dan berpindah ke selang, maka selang ini dihukumkan hukum asli. Jelas saya kelah. Dihukumkan hukum asli. Maka kotoran yang keluar dari jalan tadi itu bisa diistinjai dengan batu, karena lubang itu sudah dihukumkan hukum asli. Atau misalnya kada pakai selang, nah dirapit parutnya sedikit. Atau dari lahir bisi kelamin tapi kada berfungsi, sudah ada lubang itu netobang sudah nangkesan bekami macam-macam, maka kita katakan bisa dihukumkan inya beristinja dari sana karena nang ada kada aktif. Jelas saya kelah inilah. Terus lagi yang ketiga, lalakian nang kada besunat. Nah, baulil aglaf, karena bagi laki-laki nang kada besunat, maka kita katakan bahwasanya inya kada sah beistinja dengan batu atau dengan tisu dan lain sebagainya yang yagum magamul hajar. Kenapa? Karena sekarang kada cuma beistinja orang itu, tetapi ada najis di kulit kepalanya itu. Nah, apa bahasa Banjarnya kulit kepalanya itu? Kada ingat dulu nah. Apa tangkulupnya kah? Nah itu di tangkulupnya itu ini najis ngarannya. Berarti apa? Inya di sini hendak memberasihi najis lawan memberasihi daripada sebab istinja. Ini misalnya lah kita mengeluarkan air kecil, imbah itu air kecil tadi kena paha kita, jelas saya kan lah. Maka kita bisa istinja dengan batu di kemaluan kita aja. Nang kena kepurancitan di paha itu, ini lain istinja ngarannya. Ini ngarannya memberasihi memberasi najis kada kawan dengan batu. Makanya ketika orang ini belum disunat, tingkuluknya masih ada tadi, kulitnya masih ada, maka kita katakan di situ ada dua hal. Inya harus memberasihi najis yang ada di kulit tadi yang harus dibuang, dan inya beristinja tadi. Maka kita katakan kada sah baginya untuk beristinja dengan banyu. Jelas saya kalau ini. Alhamdulillah Bang, di sini rata-rata bersunat sudah ya kalau. Nah, nang keempat apa? Yaitu adalah bagi perempuan nang apabila ketika inya mengeluarkan air kecilnya tadi masuk ke kemaluan inya. Jadi nang kayak ini perempuan itu inya ada kemaluan perempuan itu di kemaluannya ada saluran untuk mengeluarkan air kecil. Ada juga kesan melakukan jima atau persetubuhan. Itu belain tuh lubangnya. Jelas saya kelah. Onnya lubang lahiran juga sama aja. Lawan apa ngarannya? Lawan berjima dengan suami dan lain sebagainya. Tapi lubang ataupun saluran inya kesan mengeluarkan air kecil lawan lubang kemaluan yang diperuntukkan daripada persenggamaan, maka itu belain. Nah, maka biasanya amunnya masih perawan kada bakalan tembulit ke situ, karena ada artinya selaput keperawanan itu nang menahan daripada masuknya air kencing itu ke lubang kemaluannya. Tapi kalau sudah sayyib, sudah apa jual itu janda, apalah istilahnya, sudah kada perawan lagi, maka kadeda lagi nang menahan daripada itu. Jelas saya kelah. Tetapi inilah nang kada kawa beistinja tadi, amunnya yakin
dari saluran kencing tadi pas keluar bebulik ke masuk ke apa ngarannya lubang kemaluannya. Maka bagi perempuan seperti ini wajib inya beristinja dengan banyu, kada cukup dengan air. Harus beristinja dengan air, tidak cukup dengan batu. Jelaskan lah. Jadi ada 4 hal yang mana orang ini kada kawa beristinja dengan batu yang akan datang ini. Jelaskan. Selainnya orang sudah bersunat, bebinian tadi apa jorang tuh begamatan kami. Sekira jangan sampai terbulik, jangan terpurancitan ke lubang yang lain. Maka kita katakan bahwasanya inya masih bisa istinja dengan batu atau seumpamanya. Seperti yang ulun terangkan, kalau di rumah di kampung sorang nyaman hendak istinja lawan banyu ini. Tapi ketika keluar negeri di bandara-bandara, kalau bandara kita di Banjarmasin, Jakarta masih nyaman ada selang masih Tapi kalau di daerah Turki, daerah Mesir itu kereda lagi sudah selang kayak ini. Nangke apa? Antara dua, inya menyediakan tisu aja atau menyediakan banyu tapi lubangnya halus. Itu dari belakang, dari bawah itu menyemprot ke atas, cus, gitu aja. Sebagian orang kan terbiasa habis basah baju, nang terbiasa juga. Persiapan sudah di rumah banyak kloset, artinya bakal keluar negeri pakai kloset ini harus latihan nyaman tapi nang kada terbiasa itu ngalih, maka memerlukan inya istinja seumpama daripada batu sebagai tisu dan lain sebagainya. Jelaskanlah inilah. Nah, kita kembali ke matan safinahnya. Ujur sidin syurutu ijza'il hajari samaniyatun. Syarat sahnya seseorang agar bisa beristinja dengan batu atau kayu, jelaskanlah, atau tisu dan seumpamanya ini, maka kita katakan ada 8. Ada 8 yang disebutkan oleh musannif. Walaupun setelah kita teliti lagi sebenarnya ada 14. Dan yang 14 ini terbagi 3. 3 diantaranya dari sudut pandang cara bagaimana inya beristinja dengan batu itu. Ini yang bakalan musannif terangkan. Dan musannif cuma menerangkan 2 syaratnya, satunya ditinggalkan oleh sendiri. Nang kedua, bagian kedua yaitu adalah 7 diantaranya dari sudut pandang tempatnya ketika kotoran itu keluar. Dan musannif cuma menyebutkan 6 syarat, yang terakhir sidin tinggalkan. Karena kita sebutkan. Yang bagian ketiga yaitu adalah 4 diantaranya dari sudut pandang batunya sendiri. Dan ini cuma 1 disebutkan oleh musannif, padahal ada 4. Kita sebutkan satu persatu. Galal musannif yang pertama. Ini yang pertama ini sin sebutkan yaitu adalah apa ngarannya syarat dari segi apa jorang itu memakai daripada batu itu. Ayyakuna bisalasati ahjar. Cara memakainya itu harus dengan 3 batu. Jelaskan itulah. Amunnya kurang dari 3 batu kada kawa. Kenapa? Karena ada nahi sahih daripada istinja bi agal min salasati ahjar fil hadis alladhi rawahu Muslim. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim an Salman Al-Farisi, daripada Salman Al-Farisi, bunyinya seperti ini. Qala Salman Al-Farisi, nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nastanjiya bi agal min salasati ahjar. Nabi Muhammad SAW melarang kami apabila beristinja dengan batu kurang daripada 3 batu. Jelaskanlah inilah. Terus lagi ada lagi daripada hadis yang lain. La yastanji ahadukum bi agal min salasati ahjar. Jangan sampai kalian ketika beristinja dengan batu kurang daripada 3 batu. Jelaskanlah inilah. Terus lagi Al-Imam Syafi'i meriwayatkan wal yastanji bi salasati ahjar, hendaknya kalian ketika beristinja itu dengan 3 batu. Terus lagi ada lagi hadis di dalam Sunan Abi Daud, Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha, beliau meriwayatkan anna Rasulullah SAW qala, bahwasanya Nabi SAW bersabda, idza dhahaba ahadukum li hajatihi falyastatib bi salasati ahjar. Amunnya jadi Rasulullah SAW membuat nikam tanah hendak apa jorang tu qada hajat, maka hendaknya inya
membawa 3 batu untuk membersihkan daripada dirinya. Jelas saya lah. Oleh karena inilah, karena di sini ada larangan, ada hadis yang sangat banyak menerangkan bahwasanya harus 3, maka musannif pun menerangkan syarat pertama harus 3 batu. Hatta law hasal al-inga biduniha fala budda minha. Bahkan kalau seandainya artinya orang ini harap benar memakai batu ini, sehingga dengan 1 kali polesan bersih sudah, atau 2 kali polesan bersih sudah, tetap kada cukup, harus 3. Karena apa? Karena ujar beberapa ulama, li'anna syari'a idza nassa 'alal 'adad fala budda min faidah. Apabila pensyariat yaitu Nabi Muhammad SAW menyebutkan daripada bilangan, maka itu pasti ada faedahnya. Yaitu apa? Imma man'u ziyadah wan nuqsan. Terkadang yaitu melarang 2 hal, bertambah, berlebih atau berkurang. Atau man'u ahadihima, melarang daripada kurang atau melarang daripada berlebih. Sedangkan berlebih kada dilarang. Nang penting jangan kurang. Jelas saya kelah itulah. Jadi apa? Jadi harus 3 batu. Terus lagi, yang dimaksud dengan 3 batu jumhur ulama yaitu adalah 3 sapuan, walaupun sebiji aja batunya. Jelas saya kelah itulah. Yang penting 3 sapuan, walaupun batunya sebiji. Misalnya apa? Kenal batu yang dibawanya. Jadi kawa dari sudut sini, kawa dari sudut sini. Jadi 1 biji batu kawa 3 sapuan. Amunnya nang dibawa nang kayak ini juga halusnya sebuncu aja sudah kada kawa lagi dipakai. Tapi nasa ini dibawanya batu. Jadi nasa biji itu dipalit takannya 1 bagian, batu bagian yang lain dan bagian yang lain lagi yang ketiga. Maka kita kan sudah cukup. Jadi apa? Antara 2 pilihan. Batu halus-halus 3 biji atau batu ganal sehingga dipakai daripada 3 buncunya tadi. Jelas saya kelah inilah. Terus makanya jargon ulama sebagaimana disebutkan dalam Hawasyirat, wal adad laisa matluban. Bilangan batunya kada dituntut, tapi apa? Innamal matlub al masahat. Yang dituntut di sini adalah sapuannya 3 kali. Naam. Aiyah. Akhirnya sini timbul pertanyaan, kalau seandainya artinya ulun ini nang dibawa batu sebiji aja halus. Mbah itu bang apa? Imbah dipalitakan ulun basuh, ulun garingakan. Palitakan pulang ulun basuh, ulun garingakan. Palitakan pulang ulun basuh, ulun garingakan, palitakan pulang. 3 kali ya kalau palitan dengan 1 batu. Cukup apa kada? Cukup. Tapi ini maulah gawi malah pahi diri sendiri. Amunnya sudah membawa banyu ke sana membasuh batu itu baik basuh tempatnya. Mamalahkan ilmu artinya silahkan aja sudah mamalahkan ilmu. Cuma kada orang tuh amunnya sah aja dan tidak dipermasalahkan. Jelas ya lah. Nah, ini masalah nang hendak kita sebutkan, yaitu adalah masalah pakai tisu atau pakai kain. Cukupkah kadakah? Karena nang disebutkan kan batu. Ujar ulama au ma fi ma'na al-ahjar, atau nang seumpama daripada hajar, seperti kayu ya bahan ulama. Bahkan Al-Imamul Qurdi rahimahullah subhanahu wa taala sidin menyebutkan nang ini dari ibarah Syekh Ibn Hajar fil I'ab, walau istanja bi khirgatin ghalidhatin walam yasil al-balal ila wajhi al-akhar jaza ayyam sahabil akhar wa tuhsabu mashatain kama fil i'ab. Kalau seandainya orang beristinja dengan kain nang tebal, kain rinda nih misalnya lah, kain nang tebal. Imbah itu bang apa? Ketika disapuakan kan, ketika kita apa ngarannya tadi, qada hajat tadi, bendanya itu basah ya Allah, bendanya itu basah. Akhirnya ketika kain yang tebal tadi disapuakannya dan basahnya tadi, basah tempat tadi itu kada sampai ke bagian yang lain. Ya saya lah.
ila wajhil akhar, ke tempat yang lain, jaza ayyam sahabil akhar, maka boleh inya menyapu pulang lawan bagian yang lain. Nah kayak ini nah misalnya lah. Nah ini kain tebal ya Allah. Dipalitakan, dipalitakan. Nang rigat sebelah sini aja. Jelas ya kan lah. Terus bang apa? Bahkan kada basah di bagian yang lain. Maka bagian yang lain ini bisa kita sapuakan pulang. Jelas ya kan lah. Wa tuhsabu mashaten, dan ini dihitung 2 kali sapuan kama fil i'ab, sebagaimana disebutkan oleh Syekh Ibnu Hajar fil i'ab. Dalam artian kalau seandainya ini kain disapuakan basah dan tembus ke sebelah, harus pakai kain nang lain. Jelas saya lah inilah. Tapi cukupkah kadakah? Kita katakan cukup. Jelas ini? Jadi permasalahannya cukup apa kada? Cukup sudah 1 kali sapuannya itu. Tapi apakah bisa sudut nang lain, bagian nang lain ini untuk menyapu apa kada? Maka kita amunnya kada sampai basahnya ini ke sebelah nang lain, cukup sudah. Kita olah 2 kali. Tapi amunnya sampai ke sebelah, maka kita harus pakai kain nang lain atau sudut nang lain misalnya lebar. Sudut nang ini dipakai, basah aja. Udah nang lain pulang, pakai pulang. Mbak itu bang apa? Pakai pulang. Jelas ya lah. Tisu bang nang apa? Tisu itu sama aja ulun kain. Jelas ya lah. Ulun betakon kainnya apa? Dari apa kainnya? Kan? Dari benang ya Allah. Benang ini dari apa? Benang ini terkadang dari apa ngarannya bulu domba. Terkadang dari serat gadang pisang. Terkadang pinta kok nih coba benang, bola benang tuh macam-macam. Jelas saya lah. Terus pulang. Kayu tadi cukup kada? Cukup ya Allah. Tisu dari apa? Tisu itu terbuat dari kayu, sebagaimana kertas terbuat dari kayu. Jelas saya lah. Nang penting ini. Nang penting tisunya tadi kada hancur gara-gara basahan tadi. Jelas ya lah. Tapi amunnya seandainya tisunya tadi hancur dipakai, maka kita katakan kada cukup. Makanya hendak bagus hanya pakai tisu tuh. Sakalin lo di apa jorong tuh di apa disapuakan. Tapi jangan digarak, digitukan aja nah. Sekira karing dulu. Hanyar pulang 1 2. Nah, maka 3 cukup sudah. Tapi amunnya dipalitakan itu bisa hancur pokoknya ya Allah. Kata. Jelas saya lah. Ini. Nah, apa faedahnya nenek? Faedahnya misalnya lagi di jalan kah antara gunung sini ke Batu Licin sana ya Allah. Banyu kedada, ini kedada ada tisu. Hendak sembahyang peribahasanya. Maka kita katakan cukup istijah dengan itu, kada perlu dengan banyu. Ayo. Terus lagi. Jelas saya lah inilah. Jadi harus apa? Cukup kada? Cukup. Terus lagi, yang kedua syaratnya dari cara pemakaian, kan ada 3 tadi cara pemakaiannya. Yang kedua, wa ayyunghiyal mahal. Tisu, batu atau kayu itu bisa membersihkan daripada tempatnya. Yang dimaksud dengan tempat yaitu adalah apa aja orang tuh nang tegapit ketika kita berdiri dari kemaluan belakang kita. Dubur itu nang tegapit tertutup, nang rampit ketika kita berdiri, maka kita katakan itu adalah sofhah ngarannya. Kadang nang lubangnya itu aja bang, tapi nang di sekitarnya nang penting masih di dalam kawasan nang ketika kita berdiri tegapit masih, itu kita katakan bahwasanya apa? Termasuk apa ngarannya itu mahal karena yaitulah sofhah. Bagi laki-laki di kemaluan depan jangan melebihi daripada hasyafah. Hasyafah ini kepalanya tuh nah. Jangan melebihi daripada kepalanya. Amunnya melebihi daripada kepalanya ke batangnya, maka ini kita katakan nang di bagian kepalanya tuh cukup aja. Nang di sininya bang, itu harus dengan air. Jadi saya lah inilah. Naam. Adapun bebinian. Selama kada masuk ke lubang nang lain, maka kita cukup. Terus apa nang disapu? Yaitu adalah nang nampak daripada kemaluannya itu aja.
Selesaikanlah. Maka itu sudah cukup. Hakada. Terus jadi nang kayak apa tadi? Nang ngaran bersih nih. Jerbuhan ulama yang ngaran bersih bihaitsu la yabqa illa athar. Sekiranya tidak tersisa kecuali bekas saja lagi. Yang mana bekas tadi la yuziluhu illal ma au sigharul khazab. Yaitu tidak bisa dibersihkan kecuali dengan banyu lagi atau dengan apa orang tuh butiran-butiran kecil seumpama daripada batu bata. Jelaskan atau seumpama daripada batu. Kan apa ngarannya? Dubur itu kan ada lelempitannya. Ini ketika kita sapu lawan batu, mungkin ada tersisa di bawah itu nang kada sampai. Nang kayak menyampaikan batu-batu halus lagi nang kau sampai ke sana. Maka itu kada jadi masalah ada. Nang penting bagian nang bisa dibersihkan oleh batu besar sudah bersih, tersisa daripada bekasnya aja lagi, sehingga kada kau membersihkan kecuali dengan banyu atau dengan batu kerikil nang kecil. Maka kita itu sudah dihukumkan bersih dengan istinja bil hajar ini. Jelaskanlah. Adapun syarat yang ketiga yaitu adalah apa ngarannya? Min haitsul isti'mal, dari cara pemakaian kan masih tadi. Adapun syarat ketiga dari segi pemakaian yaitu adalah isti'abul mahal bil hajar. Setiap kali menyapu itu tempatnya itu seberataan kena sapuan batu tadi. Dalam artian kayak ini. Kan misalnya dubur kayak ini Allah. Kan tiga sapuan deh. Kalau seandainya disapunya satu sudut sini. Set. Embah itu sudut di tengah ulang. Set. Embah itu sudut di lain ulang. Yang ketiga. Bersih artinya satu sudutnya bersih, sudut tengahnya bersih, sudut ujungnya sana bersih, sudah. Dengan 3 sapuan artinya maka kita kan kada cukup. Harus setiap kali sapuan tadi kena seberataan. Kalau ini kan cuma satu sudut beberapa bagian aja. Jelaskanlah. Jadi apa? Maka jarbun ulama caranya pasang batu di sini dari bagian kanan nih. Diputar. Nah, digelindingkan batunya. Nah, putar sampai ke bagian awal. MB itu dari bagian kiri diputar sampai bagian awal ulang. Hanyar dari tengah. Tapi ketika memutar itu kena seberataan, memutar jadi dari kanan kena seberataan, dari kiri kena seberataan, hanyar dari tengah pulang kena seberataan. Jelas yang lain. Amunnya pakai tisu ya Pak, maka sapu set sekali. Kena seberataan tuh harus. Nang kedua kena seberataan, nang terakhir juga kena seberataan. Ini adalah 3 cara min haitsul isti'mal. 2 disebutkan oleh musannif di matan, yang terakhir ini kada disebutkan, namun disebutkan di syarah-syarah di matan minhaj dan lain sebagainya. Dan syarat yang ketiga ini kenapa kada disebutkan oleh musannif? Karena ada khilaf antara ulama. Apakah cukup dibagi 3 sudut? Apakah kada cukup? Nang mu'tamad kada cukup. Makanya kita sebutkan. Jelaskanlah. Mbah itu Bang apa lagi? Ada 7 syarat lagi dari segi tempat nang keluar, apa nang keluar dan tempatnya, dan 4 syarat dari segi batunya sendiri. Jelaskanlah inilah. Amunnya kita terangkan begini, kira-kira sampai jam 10 dan jam 11 malam. Jadi cukup sampai sini aja. Insya Allah kita pertemuan akan datang, kita sebutkan 7 syarat dan 4 syarat 6 akan datang. Tamam. Nah, mudah-mudahan ini bisa dipahami, bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin.